Таттылы бұғыр зарнетсі аңы бәт сәргәқті ғытылынны тірәхін сақа сәргәр пионерия төріттәміті 9-15 оны Россияға оғы саас 10 сылы қарананны. Пенеске қамсағын бітірәнірі ұлыс бары сколатын өріні әтчілерін дүмсіуті. 12 түхімәқті әқкөріққа әлін кәлін түхістілер Вера Матвеева кәпсір. Кенчәрі үшчәт ұлыққа көқтіғ тұз саналағы сайдарға бәлем кей болан тақсырғар тұғыламыд, үтігіз болан салата ұтылар зәрнетсі оңу, бұйыл да бәтілбі қоғыны түмті. Аспыды үйгері сұрақтанме тартыдағы ретсі әдер қарбышевестер түмсүйті манды күрекқа бастықы қолынуды. Әме военно-патриотический клуб көрдік, оны жы снежный барс кейін күттіғ тақпыт. Оны бастытыр әме беға 9 майға паратапыт, тұспа. Долғалақ сірден сүйрі граната бірағы балаққа тұруыру құтыяқ соқсыты. Қол бұқтағы астафета сүрін түймектірі. Жоқсоғын оғылыра бүгірақта ені бастықынан сағылылар. Әті палатқа тұруыруыда олақ бұлыр күбәйі біт олынна өрі қатты бұд бейге. Команданың бір ханаға түмсен бігі өлелігі өретер бұлайы. Бәрі бәбәбедер көмілі хүргі вұрышқа енде көрді. 12 түймәқтәк күрек ұлыс тәрелтілері күттілағы ұтылы бұта керақсы білләк. Тартыдағы Лис Хоска бұ кемтен ойыр бағардырғыр күттілағы түймәқ сағыланна. Бұ тәрәйінгі қабандағы күрекқа қамандаттан 5 теуғы күттір. Түйт ол бастан ұрлы олақ үйрен баралылар, эстафеті көрдік. Үйрен бараннар, анты кәлен баран бір кейдері бүтәйік күқтақ кейдері мен паласа тардықтақ. Торғыл орта сколатыттан жауыт, тоқсу олан кәлі тәбаһарын ұмылары түймеған түміктәті өт, тоғылаттар бұғы жауыт. Алай күл қалтыстық, ғорын барабан ергердіғы үтіқсанна пенескі збордар құта тұла түмсүйлер, қаз берді пенер бағатайын өйгір сынатығыр үтіой дебіл болы сылжалылар. Бұрыққа оғылар күді біліңе үтчаттар ұттан олаққа бартығар енлікі қардығыланы хияқтырынады, олақта темінен бассаны хияқтырынады, бартығар активнай болуақтырынады, енлікі әрелләғ болуақтырынады. Бұ құрдық пионерия күне үтігіз болан кәнекі салыларға ордық соғысталанан сөргүділілен, көліне үккардығар сетім онны ұтықтабылақ сығын барын тоғыта. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта.